yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve, leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ le. Chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Uiˍ la heh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e Liꞈ hpu maˍ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ koˍ ha tehꞈ k'oˆ a ve le. Hk'e Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ekklesia tehꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ mehˆ 12 mehˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ yehˇ ve koˍ ha leh ekklesia tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ 12 maˬ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e naˍ baˬ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ leuˆ yuˬ leh kanˉ awˬ vuiˬ piˇ a ve chaw. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yehˬ maˇ heˆ, bon yehˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh jehˬ cheˆ ve, te cheˆ ve, yuˬ keu ve yuˬ baˬ ve te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yonˍ ve chaw awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ paˍ, maˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ yaꞈ paˍ le, leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ te hpaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ baˬ hpehꞈ ve, g'aꞈ tawˆ hpehꞈ ve, a yiˇ yuˬ hpehꞈ ve, kanˇ paˆ a hkaw-anˬ piˇ ve, yonˍ peuˬ ve chaw moˍ chaw cuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, yonˍ ve chaw maˇ oˬ ve sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ ve, taˍ g'uˬ piˇ ve le, leuˆ yuˬ leh taˍ g'uˬ piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ, tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ a leh, uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve tcuh a ve kanˉ htaꞈ le, dawˆ cheˆ te cheˆ leh, yuˬ tawˆ hpehꞈ ve, yuˬ keu hpehꞈ ve, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve awˬ moˍ, yonˍ ve chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˇ paˆ k'oˆ chi uiˍ jaˇ ve yoˬ meh le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˇ paˆ chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha ve yonˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu-eˬ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˇ ceuˬ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ tawˇ taˍ. Naˍ baˬ teˇ, uiˍ la heh la kaꞈ maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Uiˍ la jaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ awˬ moˍ hpaˆ daꞈ ve, maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, chehˇ sha kaꞈ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ pyaˆ taˍ na maˇ cawˬ le, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la laˇ k'oˆ k'o, maˇ uiˍ la. Chehˇ awˬ chehˇ sha leh maˇ uiˍ la ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, uiˍ la heh la ve kaꞈ, uiˍ la mvuh la ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chehˇ sha ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Uiˍ g'a maˇ uiˍ la ve hk'e le, a naˍ k'awꞈ cawˬ ve, maˇ k'awꞈ chehˇ sha le. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e uiˍ la mvuh la ve, chehˇ kaꞈ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve, uiˍ la mvuh la ve kaꞈ daꞈ jaˇ. Chi ve hk'oˆ co ha hpawˇ kaꞈ chehˇ sha chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ le k'oˆ ve, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi shiˍ tcuh gaˇ ve le. veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la leh, uiˍ la leh maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ laˇ. Chehˇ sha leh maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Uiˍ kaꞈ maˇ uiˍ la, chehˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ laˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ dawˇ law chehˇ ve, uiˍ la mvuh la ve hk'a shuˍ, chehˇ sha chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law ve lehˬ, uiˍ la mvuh la heh la ve hk'a shuˍ, chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi nyi ma g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ le bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Rick Warren le, Rick Warren yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la heh la ve awˬ daꞈ ceˇ, growing church k'oˆ ve, growing church k'oˆ chi uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve lehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, healthy church, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Uiˍ la mvuh la ve aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ sha ve awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ yawˇ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, uiˍ la mvuh la ve ceh tiˉ ha lehˬ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Uiˍ la mvuh la ve geh teˇ geh co ha hpawˇ kaꞈ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ k'o maˇ biˇ lawꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve hk'e, chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ le, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ, teˇ geh coˇ caˇ tuˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve hk'e, chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ le yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ tawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ peu-eˬ k'awꞈ hpfuhˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ uiˍ kaꞈ maˇ uiˍ la, chehˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ chiˇ nyi kaꞈ hpu loˍ ve ceˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chiˇ nyi kaꞈ awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve ceˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ nyi kaꞈ yaꞈ daꞈ ve ceˇ k'oˆ k'o le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ nyi kaꞈ awˬ hoˉ naꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ k'oˆ k'o le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ nyi kaꞈ hk'aˆ yaˇ k'o hk'aˆ sheh hkawˇ maˇ na ceˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ nyi kaꞈ ceˇ cawˬ yaˇ k'o saˍ laꞈ hkawˇ maˇ na ve ceˇ, teˇ kaˬ le le kaꞈ ပြဿနာ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ kanˇ g'a mawˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw lo a hpeˍ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo naˆ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh maˇ chehˇ sha ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Shu yaꞈ daꞈ chehˇ tiˉ mawˬ ve le, shu awˬ moˍ shawˍ chehˇ tiˉ mawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh maˇ chehˇ sha ve naˍ baˬ teˇ, te muiˬ te jaw ve htaꞈ ceh tiˉ vawˆ tiˍ taˍ leh kanˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw maˇ uiˍ la jeˇ. Te muiˬ te jaw ve ceh tiˉ, awˬ tcuhˉ yaˇ k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi peˍ pa k'ai chehˇ-oˬ. Teˇ haˍ pa leh teˇ haˍ pa, teˇ hk'awꞈ leh teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ shuˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi leh shawˆ kaꞈ maˇ shuˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ yaˇ peˍ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ponˬ laˬ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ, na iˉ co-e htaˇ te muiˬ te jaw ve ceh g'awˆ tiˍ leh te k'ai chehˇ ve pa taw maˇ uiˍ la ve, maˇ chehˇ sha ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ diˍliˍ daˍ laˬ zuhˆ le, diˍliˍ daˍ laˬ dawˆ leh zuhˆ te gaˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ na bawˬ jaˇ k'oˆ ve maˇ hawˍ daꞈ taˇ-oˬ. Hk'e k'o, teˇ cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ chiˉ mawˬ k'o, yaꞈ nyi-oˬ, kanˉ kaꞈ k'ai tuˬ loˍ jaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ k'ai tuˬ loˍ jaˇ, laiˉ kaꞈ k'ai tuˬ leh-oˬ, yaꞈ k'aw ceh tiˉ juˇ to k'o ha ha k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw, saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ k'o maˇ daꞈ la. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ shiˍ a ciˉ ciˉ hpaw la leh-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, hoˉ, a sho-eˬ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nyi k'oˆ leh, a sho-eˬ a ve 2000 hk'awꞈ ve awˬ lawn a ca k'awꞈ beˆ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ yaꞈ k'aw juˇ to leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hkui taw peh hpuiˉ hpuiˉ te leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve, teꞈ chiˉ taˇ ca k'oˆ, hpehꞈ ve hk'e te k'ai k'oˆ leh, shu awˬ yaꞈ nyi le, k'ai chaweh te k'ai gaˇ ve-oˬ, awˬ hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ceh tiˉ g'awˆ tiˍ pa taw, yaꞈ k'aw ceh hkui taw peh hpuiˉ hpuiˉ g'a te tuˬ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ ciˉ mawˬ la pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ kanˉ te kuiˬ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ uiˍ jaˇ-oˬ. Chi pa taw mawˬ tawˍ shehˍ kehˬ ceh mawˇ taˆ k'ai ve kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, shawˉ bawˆ kaꞈ taˆ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ taˆ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ cawˇ nehˬ-oˬ, vuiˬ cawˇ nehˬ-oˬ, loˍ cawˇ nehˬ-oˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ co-e nyi ceˇ. Yeˍsuˆ co-e mawˬ tawˍ kaˇ maˇ ciˇ, shehˍ kehˬ maˇ ciˇ, Hteˇ g'aˇ chi hk'e taw taw kanˉ te g'a ve, hk'a dehꞈ coˇ caˆ awˬ tcuhˉ yaˇ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hoˉ awˬ na ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ co ha mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw, a sho-eˬ htaˇ ve hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ceh g'awˆ tiˍ-a leh, teꞈ chiˉ te maˇ g'a pa taw maˇ uiˍ maˇ mvuh laˇ. Yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ hk'aw lo shi awˬ mawˬ tawˍ kaˇ ceˇ shaiˍ kehˬ ceˇ mvuhˇ hk'awˇ duˇ-e te leh, ha lehˬ bon hkawˇ te leh mvuhˇ leh miˬ leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hkui taw peh hpuiˉ hpuiˉ te leh yaꞈ k'aw juˇ tuˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw le? A sho-eˬ a pi na iˉ co-e htaˇ ve yonˍ hk'aˇ piˍ-a ceh tiˉ g'awˆ tiˍ-a pa taw, maˇ uiˍ maˇ mvuh la, shu hk'aˇ g'aꞈ maˇ meh. Awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ k'ai jaˇ-oˬ, chaw yaˇ-oˬ, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hkiˆ maˇ miˬ pa taw hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la maˇ chehˇ sha ve chi aˬ htoꞈ te le? A sho-eˬ k'oˆ ve a pi na iˉ co-e htaˇ ve dawˇ hk'aˇ piˍ oˇ ve ceh g'awˆ tiˍ leh kanˉ te chehˇ ve pa taw, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve, maˇ chehˇ sha ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ ve sha hpawˇ a cuˇ leh kanˉ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve, ngaˬ k'oˆ hkawˇ peuˬ lonˉ teꞈ chiˉ ngaˬ maˇ chehˇ teꞈ chiˉ kanˉ taˇ te. Laiˉ ceuˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ hkawˇ ceh tiˉ ve kanˇ paˆ hawˉ ceh kanˉ g'a te chehˇ pa taw, uiˍ la mvuh la maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chi a sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ ve sha hpawˇ cuˇ leh teˇ geh jehˬ daꞈ leh leuˆ yuˬ leh kanˉ te ve k'oˆ ve law le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ ceh tiˉ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ moˍ g'a te chehˇ pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ laˬ. Yawˇ maˇ chehˇ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a, yawˇ maˇ te k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a pa taw, shu htaꞈ g'aꞈ maˇ meh ve le, maˇ uiˍ la leh maˇ chehˇ sha ve hpehꞈ chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi g'a tuˬ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Hpu shi g'a tuˬ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Hpu g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ, hpu g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ. Hpu cawˬ maˇ la tuˬ, hpu cawˬ maˇ la tuˬ, hpu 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 aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Chaw awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Hpu cawˬ k'o pehˇ-oˆ, hpu k'oˆ leh, hpu peu-eˬ la puiˉ aˆ hkiˉ ve, hpu yawˇ k'ai la puiˉ aˆ hkiˉ ve le. Hpu pa taw hpu g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve, hpu aꞈ tiˉ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve. Hk'e k'o hpu shi teˇ maˬ, hpu shi awˬ hk'e yawˇ hui ve ceˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve le. Hpu ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ pa taw, teꞈ chiˉ uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ le. G'a ve ceh tiˉ, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ te chehˇ pa taw le, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e k'ai ve naˉ, loꞈ la ve ceh tiˉ cawˬ ve, tawˆ-e ve pehˬ tawˆ-e ve yehˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw le, ngaˬ hui g'oˇ peˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca kuiˬ leh kaꞈ teˇ shiˉ maˇ k'ai k'o, g'oˇ peˬ chi hpfuhˇ teˇ te leh, chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ kaꞈ g'a shonˇ k'ai tuˬ ve maˇ daꞈ le. G'a hpawˇ ceh tiˉ cawˬ leh, hpu shi mehˆ hpfuhˇ ceh tiˉ mawˬ leh teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, maˇ uiˍ la leh maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a suhˍ suhˍ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, a suhˍ suhˍ daꞈ tuˬ, a suhˍ suhˍ daꞈ tuˬ, teˇ shiˉ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ shiˉ k'o nyiˇ ceuˬ, k'aw jaw hk'oˆ la k'aw jaw hawˉ la a suhˍ suhˍ daꞈ ve chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ le, a suhˍ suhˍ program, program k'oˆ ve oˇ ve daꞈ tuˬ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Oˇ kanˉ te tuˬ ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve le, oˇ shu co ha g'a tuˬ ve, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi. Bon yehˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ daꞈ daꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ daꞈ daꞈ le, chi ve ceh a suhˍ suhˍ daꞈ tuˬ ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ, teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e yehˬ te tuˬ ve, shaˉ naˉ yehˬ te tuˬ ve, bon yehˬ te tuˬ ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, maˇ hkawˇ k'o a shaˆ oˬ naˉ le, yehˬ g'a tuˬ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, yehˬ maˇ cawˬ, yehˬ g'a tuˬ ceh tiˉ hkuiˉ puiˍ teh ve. Chi pa taw awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ awˬ suhˍ naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˬ tiˉ te chehˇ pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te maˇ g'a, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ kaꞈ yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve te k'ai maˇ g'a htaꞈ pa taw le, yehˬ te ve a yeˇ uiˍ jaˇ k'o le le, yehˬ te ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ awˬ suhˍ ve le. Chi pa taw uiˍ la mvuh la maˇ g'a, maˇ chehˇ sha jeˬ laˇ. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ maˇ te. Ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ maˇ te. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'e shaˍ shaˍ naˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, shu ve co ha g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ shaˍ la ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te. Hpu g'a tuˬ ceh le, yehˬ te g'a tuˬ ceh le, program daꞈ tuˬ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a tuˬ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a maˇ hkawˇ cawˬ ve, သာသနာမပြုရင် ပြဿနာစုမယ် k'oˆ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ maˇ te k'o, ပြဿနာ pa haˉ maˇ la ve k'oˆ ve le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ chehˇ sha, maˇ mvuh uiˍ la htawˇ te le, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ maˇ te le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ k'o teˇ hkawˇ, nyaˇ nyiˇ hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, hk'aˆ yaˇ k'oˆ chi hk'aˆ sheh hkawˇ g'a na ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hkawˇ g'a na ve, yawˬ hawˉ paˍ hkawˇ g'a na ve, chi beuꞈ yawˬ hawˉ paˍ oˉ k'oˍ naˆ leh awˬ hk'e, laiˉ ceuˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ, shiˍ k'o shiˍ a laˇ k'o maˇ shiˍ, sheh k'ai tcuh laˇ k'o maˇ g'a, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ, maˇ cawˇ ve maˍ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve ce. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ oˬ ve, maˇ cawˇ ve maˍ yaꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve le. Shaˍ tiꞈ taˍ yaꞈ nyi maˇ jawˇ mehˍ le. Pon aˉ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ k'o, Yeˍsuˆ hehˆ paˍ ma k'oˆ ve tawˆ la ve, maˇ miˬ g'aꞈ hk'a biˇ le. Chi teˇ hkui awˬ hehˆ paˍ ma tiˉ maˇ heˆ, Koˇriˇyaˇ ve G'uiˬsha ma teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ mehˍ. Koˇriˇyaˇ ve G'uiˬsha ma ceˇ, aˬ hpaˆ hpaˍ yaˇ maˇ heˆ, aˬ meˍ hpaˍ yaˇ k'oˆ leh, Koˇriˇyaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la mehˍ yaˇ miˇ. Hk'a dehꞈ nyi hk'a dehꞈ g'aw le. Chi pa taw yaꞈ nyi co ve k'oˆ chi, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ yaꞈ paˍ maˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ ve, maˇ kaˇ jaw k'o chi hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve le. K'ehˉ k'ehˉ leh ceh hiˆ k'awꞈ laˇ k'o k'awꞈ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ပြဿနာ pa haˉ ca ve yaꞈ daꞈ ve, chi hk'e pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh maˇ heh la ve maˇ chehˇ sha ve, k'awˇ maˬ teˇ maˬ, co ha hpawˇ lo mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve le. ဝိညာဉ်ရေးရာ အမြင်မရှိသော co ha hpawˇ lo mehˆ maˇ mawˬ ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ teˇ mawˬ puiˉ a le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ nyi kaꞈ yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ k'o teˇ chi ceuˬ yuˬ tawˆ g'a ve, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ nyi tcuh nyi, chi hk'a chi hk'e ceˇ, chi hk'e ceˇ, chaw k'ai ceˇ, oˇ k'ai chi te yoˇ te ceˇ, chi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ nyi k'o teˇ chi ceuˬ chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'o yuˬ tawˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ mehˆ shiˍ te nyi tcuh nyi daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a. Aˬ htoꞈ pa taw le, awˬ htaꞈ hpawˇ te a kaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ suh chehˇ ve, co ha mehˆ shiˍ cuˉ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la, maˇ chehˇ sha ve le. Nawˬ hui dawˇ leh mehˆ shiˍ ba mawˬ leh, co ha mehˆ mawˬ puiˉ a dawˇ la maˇ ca heˆ ve teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ shaˍ k'o awˬ suhˍ shaˍ tiˉ k'ai ve, zaˍ diˆ k'oˆ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ tiˉ mawˬ puiˉ ve, co ha hpawˇ k'o yaꞈ nyi co e awˬ tcuhˉ chi hk'e htaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a yaw tuˬ le, chi hk'e htaˇ k'o aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te tuˬ le, chi hk'e hpehꞈ la k'o kanˉ hk'a hk'aˬ hk'e g'a gu te tuˬ le, chi hk'e ve mehˆ shiˍ mawˬ puiˉ tuˬ ve, chi hk'e ve tawˇ yaw puiˉ tuˬ le, chi hk'e sheh k'ai puiˉ tuˬ ve loˍ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a pi na iˉ co e htaˇ ve, a sho-eˬ htaˇ ve yonˍ hk'aˇ piˍ a ceh mawˇ a, ngaˬ hui chi hk'e maˇ te jaw, ngaˬ hui chi hk'e chaw maˇ kaˇ muiˬ, chaw maˇ te jaw, chaw maˇ mawˬ muiˬ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ yaw g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve, co ha mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, a sho-eˬ htaˇ ve hk'e ceh chehˇ pa taw, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la, maˇ chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve le teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ uiˍ maˇ mvuh la maˇ chehˇ sha ve a naˍ k'awˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ gu k'ai tuˬ, peˬ cawˇ k'o peˬ leh pa cawˇ k'o pa leh awˬ hk'e, gu cawˇ k'o haˆ haˆ gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi haˆ haˆ uiˍ la leh haˆ haˆ chehˇ sha la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ tawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn teˇ maˬ hk'e, yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, kanˉ awˬ vuiˬ hkawꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, chehˇ sha chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, kanˉ lonˉ ma hkawꞈ maˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve naˍ baˬ teˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve worship, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teaching tehꞈ k'oˆ ve le. A sheh worship, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e teaching, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˆ ve, teˇ caˇ mvuh maˍ ve sheˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ fellowship, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ muiˬ daꞈ ve, awˬ baˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, shu awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, fellowship awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chehˇ sha leh uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ service, awˬ ceˬ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh ga daꞈ ve, i jaˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh a shaꞈ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ ceˬ te daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma pfuhˇ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve ga daꞈ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ le, evangelist ministry le, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve le, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh cuˇ caˇ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh chehˇ sha chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ discipleship, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve le, Liꞈ hpu maˍ ve, te daˇ te ve le, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, uiˍ la heh la tuˬ te piˇ ve, uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, kanˉ lonˉ ma chi hkawꞈ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh te chehˇ ve. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ sha leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, uiˍ la mvuh la chehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a, uiˍ jaˇ ve kanˉ hkawꞈ maˬ chi awˬ hk'aw lo hpu shi g'a tuˬ dawˇ law kuiˬ teh ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Yehˬ g'a tuˬ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ le a laˇ, le a laˇ. Aˬ htoꞈ ma le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, maˍ ve sheˆ ve, awˬ chawˇ paˆ te daꞈ ve, awˬ ceˬ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve uiˍ ve kanˉ ceh uˇ shaˇ piˇ leh te ve le. Hpu g'a tuˬ ceh maˇ te, yehˬ g'a tuˬ ceh maˇ te. Uiˍ jaˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpu awˬ hk'e kanˉ hk'a suh loꞈ la ve, kanˉ maˇ te leh hpu maˇ loꞈ la mehˍ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ ga caˇ paˍ nyi nyi, kanˉ maˇ te k'o shu g'a hpu maˇ piˇ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'e kanˉ maˇ te te leh, laꞈ sheh hk'oˆ leh hpu taˇ kawˆ hk'oˆ leh, hpu taˇ maˇ tuˬ ceh dawˇ law. Kanˉ maˇ te k'o hpu taˇ maˇ loꞈ la. Chi pa taw, kanˉ lonˉ ma chi hkawꞈ maˬ te htaˇ, ngaˬ hui loꞈ ve hpu taˇ, ngaˬ hui loꞈ ve yehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ la ve, Maꞈhtehˍ 6:33, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve maˇ laˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawˉ caꞈ, nawˬ loˍ ve hpu shi yehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, awˬ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawˉ maˇ ca. Hk'awꞈ nawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ g'uˇ suhˍ yuˬ teh ve, g'uˇ suhˍ te cawˇ ve hk'awꞈ nawˉ yuˬ teh ve, hpu shi g'uˇ suhˍ yuˬ teh ve, yehˬ g'uˇ suhˍ yuˬ teh ve, G'uiˬsha te tcuh ve uiˍ ve kanˉ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve, shu co g'a tuˬ te ve, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve, byawˇ byaˬ hpehꞈ ve le. Hk'e hk'aw oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˇ oˬ ve. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la leh hk'aˬ hk'e te chehˇ sha tuˬ le. G'uˇ suhˍ te cawˇ ve g'uˇ suhˍ g'a te ve teˇ hpaˍ, hk'awꞈ nawˉ te cawˇ ve hk'awꞈ nawˉ g'a te ve, oˇ hk'e htaˇ hehꞈ, kanˉ hk'a hawꞈ daꞈ ve. Chi pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o, yaꞈ nyi k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ awˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ yuˬ taˍ leh henˇ yuˬ sheˍ. Uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi naˍ baˬ teˇ, carbon dioxide hk'e maˇ g'a te, oxygen hk'e g'a te ve. Carbon dioxide k'oˆ ve chi aˬ miˍ kaꞈ maˇ toꞈ, aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ le. Yawˇ aˬ miˍ kaꞈ maˇ toꞈ leh toꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ oxygen k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ miˍ toꞈ leh toꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve, chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve hk'e le, oˇ shu maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve aꞈ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ sha tuˬ te piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve le. Chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, mehˉ nyi htaꞈ maˇ g'a shuˍ, hpuiˇ htaꞈ g'a shuˍ ve. A lo shaˍ laꞈ chi yaꞈ nyi chaw a hpuiˇ k'oˆ leh maˍ laˇ ve k'o le. Ngaˬ hui k'o hpuiˇ k'o chi awˬ leh awˬ naˉ le, a lo hpuiˇ luˬ kuiˇ k'oˆ la k'o peu eˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hpuiˇ luˬ kuiˇ maˇ heˆ. Hpuiˇ hk'e a shaꞈ maˇ te k'o maˇ uiˍ maˇ mvuh la. Mehˉ nyi k'oˆ ve chi yehˬ hk'aw hu ve, teˇ geh k'uˉ zuhꞈ ve, teˇ geh taˆ ve, pfuhˇ toˇ ve, taˆ toˇ ve, awˬ mvuh g'a nuˇ piˇ ve, caˇ tuˬ g'a caˍ ve, zuhꞈ kuiˬ g'a gu piˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a gu piˇ ve, zuhꞈ kuiˬ daꞈ daꞈ g'a te piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ chi hk'e te haꞈ shaˉ la leh nawˬ awˬ pon ngaˬ faˆ cheꞈ laˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e te haꞈ shaˉ la pa taw, nawˬ awˬ pon ngaˬ faˆ cheꞈ laˇ k'oˆ ve chi mehˉ nyi ve g'uiˬ law sha law. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh co a mehˆ shiˍ te leh nyi a k'o hpuiˇ k'oˆ chi awˬ htaw le. Hpuiˇ k'oˆ chi awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpuiˇ a g'a caˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ caˍ piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ zuhꞈ kuiˬ teh piˇ ve le a laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw hpuiˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e dawˇ nyi le. Awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ caˍ laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ ka tiꞈ g'a yeˬ ve. Hpuiˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ ka tiꞈ g'a yeˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ ngaˬ g'a te ve, taˇ hkuiˇ kaꞈ ngaˬ ka te ve, taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ g'a te ve hk'e le, taˇ hkuiˇ kaꞈ ngaˬ g'a lawˬ ve, chaw hk'awˇ laˬ k'o ngaˬ g'a g'aꞈ k'oˍ ve, yehˬ hk'aw loꞈ la k'o cheꞈ cawˇ k'o g'a cheꞈ ve, a laˇ. Hk'e pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hk'e taw taw caˍ laˇ taw laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ ve bon aꞈ dawˇ nawˇ leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw, awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ jeˬ leh a shaꞈ taˇ leh g'a kaˍ kawehˬ ve g'a haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi, chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ caˍ laˇ taw laˇ fuiˉ laˇ deh laˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ chiˇ mvuh ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve k'oˆ ve, chehˇ sha ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ, uiˍ la mvuh la chehˇ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, vaꞈ haꞈ maˇ g'a shuˍ, vuiˬ aꞈ g'a shuˍ ve le. Vaꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ a le, awˬ shaˍ caˇ roˉ mehˍ a. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ k'o nawˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ. Nawˬ chi kuiˬ hehˉ piˇ-oˬ, chi kuiˬ mehˍ g'uˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve yoˬ. Htaꞈ maˇ daꞈ daꞈ awˬ peꞈ te piˇ-a, chi kuiˬ hpehˇ ve awˬ chi kuiˬ mawˇ mehˍ g'uˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, vaꞈ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ bon hkawˇ na la-o ceˇ. Bon yehˬ laˬ ve yoˬ. Bon yehˬ laˬ-o, bon hkawˇ na. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ yehˬ-e peuˬ k'o, chi teˇ yehˬ yehˬ-e peuˬ k'o, oˇ teˇ yehˬ loꞈ-e ve. Bon yehˬ yaꞈ k'o, oˇ teˇ yehˬ k'awꞈ loꞈ-e-oˬ, miˬguiˬ ve yehˬ k'awꞈ loꞈ-e-oˬ. Bon hkawˇ maˇ na. Na ve chi yawˇ maˇ caˉ daꞈ-oˬ le. Maˇ na ve k'oˆ gaˇ ve awˬ le. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'o, chi teˇ yehˬ peuˬ k'o, teˇ yehˬ maˇ daꞈ ve te k'ai-oˬ. Vaꞈ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ taˇ te ce. Vuiˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ vuiˬ aꞈ tehˆ-a ve yoˬ. Aˉ pui k'aꞈ hk'e le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh, vuiˬ hk'e le laꞈ lehˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, vaꞈ hk'e le taˇ te k'oˆ ve, vaꞈ g'uˇ suhˍ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve shehˉ shiˍ taˇ teh k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ naˆ tiˍ leh nawˬ k'awꞈ hpfuhˇ cheꞈ la k'oˆ ve le. Le chi hk'e ve naˉ, bon hkawˇ na, bon yehˬ laˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui gaˬ oˇ teˇ yehˬ loꞈ-e. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ taˇ k'awꞈ maˍ ceˇ yaˇ. Nawˬ ve maˍ piˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ naˆ tiˍ leh nawˬ k'awꞈ cheꞈ la k'oˆ ve, vaꞈ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ la. Vuiˬ hk'e le ve laꞈ lehˉ ve, vuiˬ k'oˆ chi ngaˬ hui nyi k'o chi hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn cawˬ law k'o, mawˬ ve kehˉ hkawꞈ pu, hkawꞈ pu te uiˍ g'a ve ceˇ yawˇ mawˬ k'o, ngaˬ hui mawˬ ve awˬ mawˬ k'o chi hk'e. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ mawˬ law k'o, uiˍ chaweh hkawꞈ pu te k'ehˬ g'a leh caˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui nyi k'o, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi hk'e dawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn cawˬ la htaˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ htaꞈ nyi k'o teꞈ chiˉ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na te ceˇ oˇ ve kanˉ htaˇ gaˬ k'o, hkawꞈ pu hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te g'a ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ ce. Vuiˬ k'oˆ teˇ cawˬ hpeˇ maˇ jaˇ le, awˬ yehˇ hpeˇ maˇ jaˇ. Teˇ pawˆ g'a hpehˇ ve awˬ ngaˇ chi awˬ ha hkeh gaˬ ve, vuiˬ hk'e le maˇ la ve cawˬ piˇ ce. To pa mvuh maˇ la ve, maˇ ve hk'aw lo maˇ la piˇ. Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ k'oˆ chi awˬ g'aˇ maˇ la piˇ ve, hpu shi g'a maˇ la piˇ ve, ceˇ cawˬ g'aˇ g'a maˇ ve, kanˉ g'a maˇ la piˇ ve, to uiˍ la mvuh la shehˆ ceuˬ g'a mvuh. Hpu ceh tiˉ uiˍ la maˇ hpehꞈ le. Kanˉ g'a g'a uiˍ la ve, co ha g'a g'a uiˍ la ve, oˇ hk'e htaˇ chehˇ sha ve le. K'e, vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ tcuhˇ yaˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, awˬ tcuhˇ yaˇ mvuhˇ cha yaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ go yaˇ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ce. Mvuhˇ go yaˇ k'o teˇ kaˬ chehˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ k'o teˇ kaˬ chehˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'o teˇ kaˬ chehˇ, yawˇ awˬ tcuhˇ yaˇ hawˍ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ leh vuiˬ kaˆ suh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ cha chiˇ jaˇ leh vuiˬ cha chiˇ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh vuiˬ iˉ kaˆ mehˆ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ teˇ geh Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˇ yaˇ hawˍ daꞈ ve hk'e le, awˬ tcuhˇ yaˇ hawˍ daꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ kanˉ te piˇ tuˬ k'oˆ ve le laˇ. Awˬ tcuhˇ yaˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te paˇ k'o chi hk'e, a shu a nyi na nyi cuˇ leh chi teˇ g'awˇ te leh, awˬ tcuhˇ yaˇ maˇ hawˍ kanˉ te chehˇ k'o, awˬ tawˇ leh ve awˇ maˬ teˇ maˬ vuiˬ k'oˆ teˇ ceuˬ chi yawˇ ve yehˬ yawˇ ve awˬ hk'e te yawˇ shiˍ ve hk'aw caˇ k'aˉ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'o, shu ve yehˬ maˇ ca te ce, yawˇ ve awˬ yawˇ hk'a dehꞈ te ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ ve chehˇ sha ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ uiˍ la mvuh la peuˬ ceˇ cawˬ yaˇ ca hk'aw chehˇ kaꞈ, a shu ve ceˇ cawˬ miˇ hk'e a teˇ dawˬ a dawˇ nawˇ ve caˉ daꞈ k'aw la ve, hk'aˬ hk'e feu tehˉ kaꞈ hk'aw taˇ feu laˇ ve, yaꞈ kuˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ, a ciˉ ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ k'o hk'aw taˇ g'a feu laˇ ve, hk'aw taˇ feu laˇ ve, teˇ chi hk'e k'oˆ laˇ, a htoꞈ hpu taˇ laˇ, hk'aw caˇ taˇ hpu taˇ laˇ, Christmas hpu taˇ laˇ, hk'aw chehˇ kaꞈ, ceˇ cawˬ ve a shu ceˇ cawˬ g'a caˉ daꞈ ve g'a k'awꞈ la ve, chi hk'e ve le. Hk'e awˬ leh teˇ maˬ hk'e, lehˬ chi miˬguiˬ suhˆ cehˬ maˇ cehˬ leh chaw yaˇ uiˍ caˇ vaˇ caˇ k'awꞈ k'o awˬ chawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui nyi teˇ k'o vuiˬ k'o mawˬ g'a tawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ chawˇ ce, vuiˬ maˇ cawˬ k'o ce, meuˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon peuˬ meuˬ hawˉ naˆ teˇ hpaˍ caˇ peuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Peuˬ meuˬ hawˉ naˆ ce, caˬ maˇ caˇ pehˍ tuˬ, caˬ teˇ caˇ pehˍ ve awˬ hk'aw ma hk'oˆ ma teˇ hpaˍ vuiˬ ce, hk'aw caˇ chehˇ ve caˇ k'o maˇ maˇ laˇ, caˇ a ciˉ ciˉ vuiˬ caˇ chehˇ pa taw, caˬ teˇ hpaˍ tiˇ miˇ teˇ hpaˍ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve yoˬ. Naˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ hpehꞈ ve, caˇ lawˇ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ chawˇ fellowship, chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon daꞈ ve awˬ chawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ, chehˇ sha chehˇ ve uiˍ la mvuh la chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ hk'e, naꞈ k'oˆ cehˬ maˇ g'a shuˍ ce, aˉ poꞈ cehˬ g'a shuˍ piˇ ve. Naꞈ k'oˆ cehˬ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ cehˬ lo, awˬ cehˬ lo daꞈ jaˇ awˬ g'euˆ daꞈ jaˇ. Yaꞈ ma maˇ g'a yawˇ hoˆ pehˍ ve, awˬ hoˉ naꞈ maˇ tuˬ tawˆ, tawˆ la leh yawˇ teˇ tawˆ nyiˇ pehˍ ve, yawˇ teˇ tawˆ a ciˉ chi lo tawˆ nyiˇ, a ciˉ chi lo tawˆ nyiˇ, a hk'oˆ cehˬ te kaˇ te ceˇ. Aˉ hk'oˆ cehˬ te te, aˉ hk'oˆ cehˬ k'oˆ chi a, teˇ cehˬ te k'o teˇ chi cehˬ tawˆ la ve, teˇ cehˬ te k'o nyiˇ cehˬ tawˆ la, nyiˇ cehˬ te k'o awˇ cehˬ tawˆ la ve, awˬ cehˬ kaꞈ caˇ g'a ve, awˬ hpaˍ kaꞈ htiˇ caˇ g'a ve, awˬ shiˍ kaꞈ caˇ g'a ve, awˬ te luˬ kaꞈ caˇ g'a ve, awˬ hpaˍ cehˬ maˇ cehˬ chehˇ a, aˉ g'uiˬ ha g'a ve, baˬ tuˬ ve chiˇ maˇ cawˬ. Aˉ hk'oˆ cehˬ k'o, teˇ cehˬ tawˆ pehˍ ve teˇ chi cehˬ tawˆ la ve, aˉ hk'oˆ cehˬ hk'e le ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ, shu g'aˇ va g'a ve, shu caˇ mehˍ ve, shu nyi hk'aˇ suh ve, shu ha lehˬ ve, chaw chi ma awˬ pon teˇ cehˬ kaꞈ baˬ tuˬ maˇ tuˬ ve yehˇ g'a ve, g'aˇ va g'a ve, chehˇ sha ve, uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ, chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e htaˇ te, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'oˆ hk'e te, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ Dead Sea, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ pa taw, tehꞈ htaˇ g'a suh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ teˇ maˬ chi iˉ kaˆ lo ve ceh tiˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ tawˆ e maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ awˬ co-e caꞈ a piˇ maˇ iˉ co htaˇ kaꞈ paˍ leh, haꞈ shaˉ ve awˬ moˍ hpehꞈ pa taw, ci yuˬ ci hpehꞈ, chi ceh ca maˇ g'a. A lehˬ hk'a jaˇ. Teˇ chehˇ, ngaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a, to nuˇ to jaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a. Awˬ taw le, a sho-eˬ mvuhˇ k'awꞈ miˬ yaꞈ piˇ nyi a iˉ co htaˇ kaꞈ paˍ leh, mvuhˇ kaꞈ lo teˇ g'awˇ toˇ a ve, a laˇ. Shaˉ pa a sho-eˬ hk'aˇ le a piˇ nyi iˉ co htaˇ le awˬ ceuˬ teˇ cawˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Awˬ tcuhˉ a g'a maˇ meh lo cawˬ a yeˇ maˇ g'a. Ca pa taw, a pa k'oˆ piˇ le, suh a ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ te le, awˬ bon maˇ cawˬ, cawˬ a awˬ bon maˇ cawˬ. A sho-eˬ htaˇ le, maˇ kawˆ k'o Kingdom ပြန်စွဲ ve naˉ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, First Corinthians Church k'oˆ ve, Kingdom ပြန်စွဲ awˬ teˇ cawˬ. Chi hk'e maˇ te cawˬ. A sho-eˬ htaˇ ve nyi hk'awꞈ teˇ k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ e ve, a piˇ nyi iˉ co e ve awˬ co gaˬ, Kingdom ပြန်စွဲ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ e ve awˬ ceuˬ, a pa shuˍ leh k'o, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ a shu suh ve, a sho-eˬ htaˇ ve k'oˆ cawˬ, taˇ ca te g'a. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ve co chehˇ kaꞈ taˇ ca tehˆ daꞈ la, tehˆ daꞈ la suh ve ceh tiˉ yoˬ. Ca pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la, hpehꞈ gaˇ k'o suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ g'a shu daꞈ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˍ, a sho-eˬ ve nyi iˉ co htaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ tehˆ baˬ leh maˇ g'awˇ baˬ ceh ceh, ngaˬ hui lehˬ awˬ taꞈ tawˆ te a kaꞈ hk'aw hk'awˇ suh leh te ceh ceh mehˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a shuˍ piˇ le k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o hk'a shuˍ daꞈ te ve. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o k'oˆ chi lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo a ngeuˍ tiꞈ ci la ve, gawˬ jaˇ ve a ngeuˍ iˉ kaˆ yaꞈ la ve Yawˇdanˍ ma hk'aw loꞈ e ve a, mvuhˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o hk'aw loꞈ e ve, iˉ kaˆ kehˬ la jaˇ k'awꞈ la jaˇ. Ngaˬ tuˬ nyi k'o baˬ maˇ le, Yawˇdanˍ g'uiˬ k'o nyi k'o iˉ kaˆ tsuhˇ ve yoˬ. Yawˇdanˍ ve iˉ kaˆ ve yuˬ leh hk'aw te a ce tuˬ hk'a gaˬ nawˬ gaˇ awˬ ceh nyi la le. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o k'oˆ kaꞈ awˬ to nyi k'o chi tawˇ ve yoˬ. Kehˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o ngaˇ pehˇ jaˇ, iˉ kaˆ daꞈ jaˇ k'o ngaˇ k'oˆ chi awˬ ha ceuˬ hpaˇ keu a ve ce. Teˇ g'aˇ leh 30 g'aˇ ceuˬ naˍ, a nyiˇ ceuˬ naˍ keu a ve ce. Hk'e te leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o k'o g'aˇ jehˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o hk'aw ve ngaˇ leh Peˍtruˆ ve ngaˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ lonˉ chi tiꞈ ceh leh, teˇ g'aˇ teˇ hkeh g'a vuiˬ caˇ ve leh a loˉ meh jaˇ htoˇ, chi beuꞈ a k'awꞈ caˇ nyi g'aˇ dawˇ k'o paˇ g'uiˬ k'aw la ve leh htoˇ meh jaˇ. Shu yuˬ leh laˇ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ k'o iˉ kaˆ kehˬ daꞈ ve pa taw ngaˇ g'a mehˬ ve pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e chehˇ ve. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ chi a yawˇ tiˉ maˇ hawˍ tiꞈ tawˆ e chehˇ ve. Chi beuꞈ k'oˆ chi a, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po g'uiˬ pfuhˍ jaˇ k'oˆ ve chi a suhˆ ve ba ti caˇ hk'a caˇ ve nawˉ e cawˬ ve awˬ lawn k'o iˉ kaˆ g'a dawˬ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po a k'awꞈ shawˍ tawˆ e leh nawˉ leh Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ, Jawˇdanˍ k'oˆ ve chi a shaˉ de iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ a kaꞈ iˉ kaˆ paˆ e lonˉ hk'aˬ hk'e na te leh iˉ kaˆ pehˬ piˇ taw piˇ ve. Chi pa taw oˇ teˇ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ a shaꞈ g'a te a ve. Chi pa taw hawˉ tiꞈ a ve leh awˬ hpehˇ tawˆ e ve k'oˆ chi awˬ pui daꞈ jaˇ ve le. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ chi awˬ g'a ve ceh, hpu shi maˇ la piˇ, g'a piˇ, haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve, pehˬ piˇ ga piˇ te cawˇ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ chi a, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po paˇ kaꞈ taˍ leh oˇ shu mvuhˇmiˬ a taˍ leh a le, chaw chi ma ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh a, uiˍ la mvuh la chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ sha leh uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ gaˇ k'o, awˬ suhˍ jeˬ awˬ shaˉ hk'e le hpehꞈ piˇ. Mehˉ nyi hk'e maˇ hpehꞈ leh, hpuiˇ hk'a shuˍ awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Vaꞈ hk'e le teˇ hkui tiˉ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e ve, vaꞈ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, vuiˬ hk'e le le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve vuiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ. Naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ hk'e le awˬ cehˬ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Aˉ poˆ cehˬ hk'a shuˍ nuˇ nehˇ htawˇ chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ e kehˬ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh, to nuˇ to shaˆ kaꞈ chaw haˉ hk'a peu-eˬ awˬ bon piˇ g'a ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ la mvuh la leh chehˇ sha chehˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tuˬ, hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co hk'a htaˇ chi htaˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.